Hone hoódde Rohingyar furana tonzim zibár nam niki Rohingya Solidarity Organization, RSO name mujahidin ókkol asé, hítara nizor koum Rohingyalla buli ham nogorér hoódde hénnan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muntu zibár nam niki Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO name mujahidin ókkol asé, hítarar kessú hóbor loiyóre házir óiyum. Hás gorí onorá hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto saiban. Ossó zodi hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto noson dóri gile onorá kessú buzít nofaribán. Hás gorí aijjar din tarík óilde 1 tarík, 3 mac, 2025. Acá goromor onorá hóbor bou saiyóre bídiyo bou céar mari di fottí ekzonoré saibolla cúzuk gorí diban. Tóile añára sai, zibá niki Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO name mujahidin ókkol asé, hítara ehón ziín niki Arkan State or mazé Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, hítara haz gorédde héndilla gorí óde óde ziín niki Rohingya Solidarity Organization, RSO name mujahidin ókkol asé, hítara óde asé nizor koumolla buliyóre Arkan State or bútore haz gorédde héndilla daházar, kintu hítara agor dhikká boi notáke. Kiyólla hoisíle ehón social media mazé tarár fotho ókkol héndilla bídiyo ókkol beca beci siní de héçe bútottu héndilla fara ókkolot héndilla zaga ókkolor mazé mariyóre tulédde héndilla daházar. Híyar fore zibá niki Arkan Rohingya Army, ARA asé, íba asé nizor koumolla buliyóre ham gorér. Kintu maincé ham gorédde hénnan nodekíl de kiyólla hoisíle, zodi luwakkán zodi zoor dóijje dé gile beci deri lótiyóre zoor híyan sáf goittí adda asé híyanore hoijja duan loizaré fiçaiyóre dou suri banaití ekká cómoi lage. Zennán niki hás gorí Arkan State asé, Arkan State or mazé ziín Rohingyar hók ókkol asé híin Bormar ziín niki zalem sorkar ókkol asé hítara beci deri lótiyóre hítara lofalai ar beci deri lótiyóre tará point banaiyóre hítara hás ókkol héndilla Rohingya ókkolore target gorí aiyédde hétolla buliyóre hénnan dase beci furana zoor de hénnan zoor híyanore sáf goittí beci cómoi lagedde híyanolla onorá buzí nofaron ar ki gorí nofaron. Onorá nizor koum Rohingya ókkole zodi nizor koumolla haz gorédde óite gileyó onorá haz gorédde hénnan nodekón de híyanolla buliyóre. Ar dase zennán niki hás gorí Bormar sorkar asé, ar Bormar sorkaror ziín niki hárba ókkol asé, hárba híin dhoilla boilla gorí estemal gorónor zoriya añárár bútore dhoilla boilla ki ókkol ódegói, issue ókkol ódegói, issue híinoré solve goittí ekká cómoi lage. Kintu honíkka honó haz nogorí boi tákedde no, kintu beggúne haz gorér, haz goillé kintu dahá nozadde kittú hoisáile, zennán niki furana zoor asé, zoor híin sáf goittí cómoi lagedde híyanolla buliyóre. Ar ziín niki hás gorí onorá fotho ógera ókkol héndilla sóbi ókkol, héndilla bídiyo ókkol dekór, fottí ekdin din ke din óde óde hítarar daházar ar hítara haz gorédde héndilla kessú daházar. Ar ziín niki hás goríyóre, añárár bútore ziín niki oinno adar manúic ókkol asé, ítara dhoilla boilla hoó, kintu hítara honókkan ham goré, ham nogoré koumolla buliyóre, ítara ar zone ham goré de híyanor mazé ítara hóñci dóri de. Añárár hóbor eddúr, añárár hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya, onorár beggúnore tehé dile sáde cúkuriya. Onoráttu endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile onorá añárár YouTube channel ore subscribe gorí rakíban, Facebook page ore follow gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.